Añáráre zibá niki Allar torfóttu lidar dil, añárár fitorotor duara, añárár feélor duara, aziya añára e lidar edde añára ki gorí felaiyí, hárai felaiyí. Zibár nam Rohingya koumor holizar tukurar lidar, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief, zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáre yó de asé añára hárai felaiyí. Aziya eén idor moukat mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruháñcor Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Eidul Adha mubarek. Aziya de asé Arkanor mazé kurbanor id. Ar Ruháinggar nosib. Ek nomborot Ruháingga koum hoóde íba jinosaid háiya koum, nosol kúci goríyoré zat fúrai félaidde koum, zat fúrai zargói de koum. Dui nomboror mazé zomin sára koum, ar Ruháinggar nosib. Tin nomboror mazé nizor zominoré háraiyóre oinno decór mazé aiyóre zúridde koum. Aziya añárár koumoré hondilla gorí zulúm goijjé dé Arkanor zominor mazé, iínoré añára oinno ekkán zagar mazé, oinno ekkán decór háñcor mazé zai faillé mottor hoóra féli dé koum. Bicí afsusor hotá, mor Ruháingga zati. Aziya fura Arkanor mazé, fura Bormar decór mazé idor kúci banar, hár decór mazé idor, kurbanor idor kúci banar. Aziya añára Ruháingga koum dec hárai de hárai, añáráre zibá niki Allar torfóttu lidar dil, añárár fitorotor duara, añárár feélor duara, aziya añára e lidar edde añára ki gorí felaiyí, hárai felaiyí. Zibár nam Ruháingga koumor holizar tukurar lidar, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief, zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáre yó de asé añára hárai felaiyí. Aziya eén idor moukat mazé fottí decót, fottí koumottú, fottí zatottú zimmadar asé, lidar asé. Añáráttu aziya lidar goiyó nái. Dec hárai de hárai, lidar goiyó hárai felaiyí. Añára Ruháingga zati ehón lidar sára idor moukat de asé kúcir mazé. Añárálla ó id boni giyé goi, id noó eri. Noó kúci, kúci sára boni giyé goi. Noó sinta, noó honomikká zai farir, noó hái farir. Ya Allah, añáráre de asé, añárár lidar gua añáráre do, añára magi nozanir, kúzi nozanir, añárár lidar gua añáráre do, hom se hom. Ya Allah, tuñí sailé ziyán só yían ehón gorí faro. Zendilla ferecani óibou, ferecani yíanoré dur gorí di, kúciré louthai di faro. Fura Ruháingga koume dua gorér, aziya idor moukat mazé, hár midiyar mazé lekér, hár pejor mazé lekér, mor báiyain, Ruháingga zati ókkole hoódde, bicí afsusor hotá, aziya añára zomin hárai, lidar hárai, Bangladecór zominor mazé añára hondilla goríyoré kúci banair. Bicí ferecani ókkol zahér gorér aziya kemottú, endilla Arkanor kemottú, endilla Bangladecór kemottú. Mor Ruáingga zatir juan ól, onorá ziañta ó. Hore ar háñcor mazé ar kúci no bano, ar kúci no goró. Añára haró nati haró fúti aziya hoçé zurir, hon hon decór mazé zurir, hon hon kemor mazé zurir. Añárar nizor zobinnán, nizor nai haça deccán, hágura fúna Mogoré diyóre, añára aziya añárar gairot hoçé, añára hon, añár nam ki nam, aññí haró fua haró nati, hon farar, hín monot asé né? Hín yad gorón né idor moukar mazé? Náki úde foolaiyar dóilla tin háñca di di kúci goródde, goródde ki? Yián mor fottí uggúa Ruáingga báiyain ókkol, juan ókkol, onora báfi so, añára hon halotor mazé, añára ki gorídde, ki añára fool náki sool? Báfi so. Toi mor Ruáinggar juan ókkol, onora aijjó thaim asé, ecár ottó óileyo aijjó thaim asé mor báiyain. Beca beci añárar mozulum maa boinainde, gura fuainde, murubbi ókkole beci hañdi hañdi ferecani ókkol aziya idor moukar mazé zahér gorér, onora no dekór, onorar muntu aní didde. Etolla hoóidde, decór halotoré, decóre, koumor fitorotoré, koumor halotoré sailé nosíboré fallai fare. Allar hókum óile juan ókkolé fallai fare de. Etolla juan ókkolóttu Ruáinggar kucíc gora foribó. Arkanot thuor hoó, mastor hoó, digiri faiya hoó, beggúne de asé, lamba wá loiyóre de asé, Ruáingga koumoré mari mari aziya hókumot gorér, añárar zomin nilla félai, añárar azan bon gorí félaiye, añárar mosóit bon gorí félaiye. Romzanor mazé onoráre yad gorá didde, tarabi fúrai, sañdor foóror mazé hondilla gorí kúci aci gorí kélaita de monot asé né? Idot hondilla kúci goittá de nizor decór mazé iín monot asé né? Aziya tuáñra hoçé goródde ki? Mog ókkolé Arkanot kúci banaite banaite ehón Bangladecóre kúlai edde kúci banar. Añáráre gairot dedde. Añára ki gorír? Añára morot fuain no. Faille ebbáiyore ebbáiye golot, ebbáiyore ebbáiye etek goijjum, ebbáiye ebbáiyore naforot goijjum. Iín na añárar ham. Beci afsúsor hotá mor báiyain. Eén idor mouka zargói de, aziya ho bosór añáráre Arkan sára, zobin sára bana félaiye de. 9 bosór ói zargói. Jenosaid goijjé de, 13 bosór ói giyé gói. Añára ki gorír? Ekkená gorí zodi Bormís foijjí de tígile, íin loi duñri dari, honíkkar de asé, dhula boni óileyo Iurópot zai gulami goríbolla, oinno oinno decót zaiyóre gulami goríbolla kucíc gorí. Aá mor Ruáingga zatir juan ókkol, nizor cúnar dec félai, nizor cúnar decór mazé zimmadari gorí félai, ziyán nizor thailent asé, yián de asé nizor koumor muntu, nizor zominor mazé ena gorón, yián ena morot fuaindor cán. Añára gorír hoçé foriyar gulami. Yiánoré fosón gorír, etolla Allaye de asé añárar nosibóre bodoli no didde. Ó mor Ruáinggar juan ókkol, onorá Arkanor zominolla toiyar ói zogói. Foriyar gulamiré eri félo. Arkanor zobin háñder. Aziya ho bosór Arkanor zobin háli, id gorá hoçé, tuáñrar kúci gorá hoçé Arkanor zobinor? Tuáñra ki gorór? Murá banai félaidde no né Mog ókkole? Añárar koum zuún asé, únoré ziyólor bútore, kemor bútore bon gorí félai dé no né? Fara fara aní Mog fara buwái dedde no né? Ar kissú baki asé no no? Hár mor Ruáinggar juan ókkol, dua goríba. Allaye de asé añáráre, juan ókkolóre Ruáinggar hedayet douk, buzíbolla toufik douk. Toi buzáiye no zanír, bout báiyain de asé, bout zimmadar ókkol, dhoóñr dhoóñr goloti dórit fare. Etolla golot óile onorá maf gorí diba Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.